Estudante Universitáriu Timor-Leste, ka EUTL, ezije ba nonu governu liuhusi Ministériu Transporte no Komunikasaun kumpre promesa kona-ba alterasaun dekretu-lei taxa administrativa ba transporte nian. Tanba antes ne'e, EUTL hamutuk ho motorista sira halo ona diálogu ho Ministériu Transporte no Komunikasaun, ne'ebé iha deklarasaun Ministru Miguel Manetelu deklara atu halo alterasaun ba dekretu-lei taxa administrativa ba transporte sira. Deklarasaun ne'e fó ona esperansa ba sidadaun, nune'e husu governu atu kumpre promesa. Portavós EUTL Natalízio Nunes Martins konsidera deklarasaun ministru nian fó esperansa foun ba sidadaun sira no ba povu tomak. Tan ne'e EUTL ezije governu atu kumpre promesa ne'e, tenke iha alterasaun ka mudansa ba dekretu-lei refere. Natalízio esplika, se ministru no ministériu mak la kumpre no la aprezenta proposta alterasaun ba Konsellu Ministru, mak EUTL sei mobiliza motorista sira no sidadaun hotu atu halo asaun hasoru Ministériu Transporte no Komunikasaun, tanba ministru rasik mak hato'o deklarasaun falsa ba povu tomak. Enkuantu portavós EUTL esplika, diploma ministeriál anteriór la fó problema ba sidadaun, tanba iha kondisaun ne'ebé fó biban atu selu taxa, maibé dekretu-lei foun iha mudansa boot ne'ebé implika ba povu nia moris. Bom, hanesan ita hotu hatene ona katak foin lalais iha EUTL hamutuk ho motorista sira halo ona diálogu ho Ministériu Komunikasaun no Transporte. Tanba ne'e, depois de diálogu, señór ministru rasik, Enjeñeiru Miguel Manetelu rasik, fó ona deklarasaun ba públiku katak sei halo alterasaun ba iha dekretu-lei refere. Entaun, ba EUTL konsidera katak dekretu-lei refere ne'ebé señór ministru rasik deklara ba públiku ne'e, nia fó ona esperansa ba sidadaun sira. Fó esperansa ba povu katak sei halo alterasaun ba iha dekretu-lei refere. Entaun, atu dehan katak deklarasaun ne'ebé señór ministru rasik halo ba públiku, fó sai ona ba públiku, nia tenke kumpre. Tenke kumpre katak sei tenke halo alterasaun ka halo mudansa ba iha lei, dekretu-lei refere. Se señór ministru nia deklarasaun ne'e mak nia la halo, nia la kumpre, entaun ministériu rasik la kumpre para hasa'e ba iha Konsellu Ministru halo alterasaun, maka tuirmai hanesan saida mak ita hatete ona iha momentu altura ne'ebá halo diálogu, depois de diálogu, katak sei mobiliza motorista sira, sidadaun hotu-hotu, halo asaun hasoru ministériu rasik. Tanba la kumpre promesa, la kumpre deklarasaun, promesa ne'ebé halo ona ba sidadaun sira. Tanba ne'e deklara ba povu, deklara ba sidadaun hotu-hotu. Se señór ministru la halo ida-ne'e, entaun signifika katak señór ministru rasik fó deklarasaun falsa ba sidadaun sira, ba povu tomak. Nune'e EUTL konklui katak lei ne'e fó implikasaun direta ba sidadaun, tanba ne'e povu hotu la aseita no hein governu nia atuasaun ba promesa ne'ebé halo ona ba públiku. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.